Diabetes. Aki na Aruba e diabetes su cifra ta alarmante halto. M'a bay un conferencia di herida, wound care, 2 siman pasa, m'a haya un cifra di 16% di nos comunidad arubano ta sufri di diabetes, cu ta algo alarmante. Y diabetes, si bo no controla, bo tin problema cu bo wowonan, bo tin problema cu bo adernan, bo tin problema cu bo riñonnan, bo tin problema cu bo nervionan. Dus den caso aki, problema so bo ta haya. Pero algo cu mi mester bisa cu tin caba, cu ta hopi bon, cu ta nos praktijkondersteuners, ta e dokternan di cas, cu ta nurse op HBO niveau, plus niveau, cu ta guia nos pashentnan cronico cu diabetes, problema di pulmon, problemanan di presion halto, problema cardiovascular, problemanan cu nos grandinan cu tambe, hopi bia nos grandi tambe ta sufri di diabetes, presion halto. Dus nos tin e praktijkondersteuners dan, pero te ainda mi ta comprende cu hopi di nos pashentnan ta bay serca praktijkondersteuners, nan ta sinta cu e praktijkondersteuners, pero toch nan no ta tuma nan pilo di presion, por ehempel, of e pilo di diabetes. Y ora cu ta pasa, e problema di curason, e problema di diabetes, ta bira pio. Y einan nos tin cu sigui follow up. Esey mi kier praktijkondersteuners ta haciendo un bon trabou. Actualmente nos tin 28 praktijkondersteuners. 2 siman pasa, 14 POH nobo a cuminsa cu opleiding di 18 luna, dus un aña y mey, cu e ora si nan caba aki un aña y mey, nos tin 42 praktijkondersteuners na e huisartsennan, cu ta yuda nos pashentnan cu nan problemanan di diabetes, cardiovascular, pulmon y problemanan di nos grandinan e parti di ouderenzorg. Wilhelmina Kankerfonds a acerca mi, un zuster cu tin hopi aña ta yudando nos pashentnan na cas, di parti terminale zorg, ben bisa na Hulandes. A bisa mi: "Meneer Goeloe, e luna di augustus mi a perde 16 pashent. Nunca antes e cos cu a pasa na Wilhelmina Kankerfonds." Esey ta un wake-up call pa mi, como parlamentario, den mundo di cuido y di salud. Y m'a bisa e enfermera cu e zuster aki cu mi tambe papia di dje y nos tambe haci algo di dje. Sobre nos mester wak ta kico ta motibo cu nos hendenan ta muriendo di cancer den e totalidad. Meneer e nurse, e enfermera a bisa mi mas halto mes. El a bisa cu cifranan, papiando di Wilhelmina Kankerfonds, el a bisa cifranan cu nan tin actual awoki tambe hopi cu di aña pasa luna di december. Dus einan bo ta wak cu e ta subi drasticamente. Dus un trabou cu nos como parlamentario, ami sigur ta sinti mi yama pa sigui di analisa y yama tur e partners hunto pa nos dialoga over di e cifranan aki. Dus tur e partners cu ta traha cu e pashentnan cu ta di cancer den caso aki y tambe pa nos por wak hunto cu hospital, HAVA, huisartsen, pa nos wak y nos haci un investigacion. Ta di con, di unda e cos aki ta bin.